Bošnjevčani! Bošnjačka zajednica Preporod Jajce. Hvala im najljepša na ovoj njihovoj koreografiji. Pozvat ćemo da kako i predstavnika. A tebe, mladi nervine, neka dragi Bog nagradi. I hvala ti za ovaj večerašnji nastup i za sve ono što si učinio, naravno za folklorni ansambl Bosanski Sevdah Kraševo. Ja imam obavezu ispred domaćina da se još jednom zahvalim svim učesnicima večerašnje 4. međunarodne smotre folklora Kraševo 2013, svim pokroviteljima, svima onima koji su na posredan ili neposredan način pripomogli ovu manifestaciju. Mi smo došli do samog kraja. Nadam se da ste zadovoljni svime onim što ste vidjeli i čuli.
naredno druženje da kako možemo zakazati ponovo za godinu dana, ako Bog da na ovom istom mjestu. A za kraj da kako jedno lijepo narodno kolo da poigramo, svi uživamo. Hvala vam i doviđenja do godine.
Šta snima? Ja vidio ove rašide, majke, mila. On cijelo vreme snimao sa prvom. A nije, ja sam nako, vidim ga nije. Uite onaj kameru pustio, bine tu što? Mogu noge. Mogu noge. Sad ću ovako koliko je vruće. Sada prođem dole Ima jedna krčma u dolini, video se smijet vode. Ne možeš ti, Ana. Lakše mi je da jedan ista korijeni. Ideš postepeno, tako. Recimo, neko živim da živim, ako preživim. Hoću ranu, kaj? Tasna zora. Oj, odra! Te prestani, jebo. Šta ti radi, mater? Evo, redi. Baš! Gdje zika? Specijalci žene, tu je zastav. Rođo! Ajmo svi, nađi ga Rođo! Nađi ga! Nađi ga Rođo! Nađi! Sa zada ide po lijevo preko Harskottelja, dok je na golu, a vidi ko sta Pakovac! Jebovena, jadni dole. Po lijevom beku ide Admir Hrbić, sa druge strane Adam Beganović. Dok je na golu, Mustafa Kovač, sa druge strane ide Salih Šipo Pipo, ide tu po beku. Ulazi u kadar ova, bježi. Štoper igrač, zadnji veznik. Aldijana Hrdić Bajo je tu za heroine. Pa nam gledalo. Znaš kako za mišljenje? Bajro Pec. Ej, Smojl, trebate spredati. Od mene, Jani. Šta je mala? Jani, od mene. Nemoj se berati. Nemojte gdje s našo svjetlo. Ovdje. Jesi varavar. Nekako si nokte. Pa snima. Mala, ne možeš tu stajati. Trebanje gledalo. Skini karmin i onda traži. Hrdiću. Evo tražim ga. Kad fakultet, da ćemo pravo ono, onaj, kako je to? Popravio. Jo. Kako nam se rukali? Jojka, što je lud? Što je vidio? Gdje je pul? Daj ovo frajeru, taj fotoaparat, nek slika, ne mogu naći ovaj. Ko gori? Gdje gori? Dadni ovom gore, frajeru, kako se zove? Ovo mi gore seći. Ja, kosac. Admire, jes mi dao? Da ovo sam ti kao ne daćeš mi. Čime je dug srca? Ajde, te kušli. Izmira! Halo! Osnovac mu zelo. Ja? Eto, daj mi! Hvala, ne vraćaj. Bilo stojaki. Ostavi, ba bit će vruće. Hajde, neću da nije. Hajde gore nas. Mala maca. Saobraćajna, ne sve se ne bi Iću u šumu, sve onda je nema. Ja sam pa. To kada na CD zaglavi, pa sam jedno Jo, ali imam jednu ruku, materin, sad trebam bildat još malo. Teško ovo, boga mi. Ja kažem, gdje smo, snimaj mene. Evo nas u Kraševu, kod Tešnja, 29. juna 2012. godine. 13. godine, čekaj, intervju ima. Nije, Ime i prezme. Put Gorca i Zenci. Nema nas puno, ali smo kvalitetni. Najbolji smo. Kamera snima tu sam. Ima jedna krčma u podoline. Čekajte da vidimo ljude, sve zajedno uđimo pa je nešto. Gdje je Šenso?
Dajmo svi jedan čošak, nema se raspaliti. Vidiš mala, onu gustu. Aj, tamo ćemo, ova krvi. Kamerman! Ne ugas, nemoj, nećeš tega Maši, maši! Zadnjih godine moraš mi biti pomoćnik. Kako? Dobar. Ponovit sve. Jesi fotojebićan. Dobro večer, dobro došli u Bosansko Savda Kraševo društvo. 18.000 puta po redu. Sa nama je u društvu naš gospodin Admir Hrnić, koji će vam malo opširnije reći o tome. Dobro večer gospodine, kako ste se zabavili, je li vam bilo fino? Dobro večer gospodine, nema šta, danas je bilo super, bilo nam je super, Raja je tu, kolega je tu, fotoaparat je tu. Ja, vidite. Šta smo ovo? Šta treba da kažem? Ima danas fini ljudi ovdje, razumijete? Evo ga, najlošije. Ja starima snima, nisi ošli. Kako si bili? Dole glave. Jeli polomio vjetar. Kad uđemo ima vjetrenjača pa ćemo tamo pričati. Bježite, kamerman prolazi. Aj ispred ti. A to je on. Ulaz. Ulazimo kamerman. Da ćemo. Jesmo. Mi smo rekli da bi se da budemo. Uj, ma orijana. Kume! Tu i ne sniva svašta. Jesi gas. Odan su nije tam strane. Aj tamo prođe. Alo, druže, možem pronaći. Aj tamo. Evo. Arsen, gas. Sjedni Raja. Neće. Alo, gdje?
malo bi stigli. Frajeru, šta imaš još reći? Ne znam. Evo da sješ. Možda sjekam do jednog. Neko otvorio ovaj bude gdje snimaš pakivanje. Sve ćemo otvarati. Hoće ja se dam misija utra, snimaj me malo. Hoće ja ću pričat dalje. Ohane, pomalo. Nisam ja imam šta se. Ako je čaša istina, Evo nešto priča. čekajte, ko će kolu? Hoću ja! Ja! Ej, neđe. Ovdje korova, nema drugi. Hoće pike. Mane, mogu ja da čaš. Daj sov. Daj skrobađu. Kratko, stručno. Ako treba krvi, nemoj da vene reši.
Hop, hop, hop. Da ga ja ugasim. Perima. Svaka čast. Ne dam bolu da me slomi. Ne dam da mi krene. Kada neko ime ti spomene. Kada neko Kada neko, da ugasim svjetlo da ne smije taraj, ime ti spomene. Ti se snimaš tu? Pa nije sve sam kolo da veliko imamo 10 godina kad se sve vi udate, mi muški ostanemo da vodimo pogledati kako je bilo. Rođo! Tu je ta. A vi sad se mi snimamo, gledaj nas sad tamo. Možemo li mi mahati? Evo. Tu je ta ekipa, mi gledamo, a vidi tamo. Joj, jes, a gledaj sad ovo. Koji? Taktika Zec, vidi ovo. Joj, taktika Zečica ugasiš odmah, nema Zečica, gotova. Ajmo dalje. Evo karte na pregled. A ja fini lepeza, majko. Srce da mi da, ajmo! Voljela sam ga, čekala, srce da mi da. Nećeš, ne znam. Nema dalje, ja. Voljela sam ga, čekala, srce da mi da. Vidjela sam ga, čekala, srce da mi da. Koji ste vi? Domaćini! Hajmo da moje djecu, hajmo da djecu! Svaka čast! Svaka čast! Voljela sam ga, čekala, srce da mi da. Svaka čast! Nema. Čekaj ovo društvo. Čekaj odmah. Kafanska djevačica. Nego! Gdje smo ono ostali? Ma gdje hoćeš? Koju hoćeš, samo reci. Šta pijete? Vino. Pa vi što vino? Jeste vi Dalmatinci, Bog te nema? Koja je ura? Dobro, neće. Dojde sjedni. Hajde sjedi, evo. Ja sam iz Hud Gorica. Sreća, evo sreća. Jeste. Čuj pjesmu! Ajmo! Evo Zud se pjeva. Kad? Ovu? Nije ličila na sebe, možda se sanjala
Oko mene staklo dim, gdje je konoba? u kafani noći provodi. Njeno pjesma odšura, da se pitam da li sam, ali stvarno nju sam sreo neki dan. Crno vino, crne oči, čudim pjesmu pjevala. Ostalo je samo. Vidi djevojke. Plaće Boga voli, jer dati, jer je voli. Sve ću dati, samo da ne bude sam. Hoću samo malo sreće, za tebe žije neće, bilo ljubav. Plaće Boga voli, jer dati, jer je voli.
te volim Blanka, jer si ti život moj. I ja moram da pijem, da ublažim bol, kako je tužan ovaj život moj. Kako su noći duge Blanka, ja ispijam čaše bez prestana i zapućem Blanka. Jebote, pita šta je bilo? Nemoj da se ljutiš, što ti pišem pesme. Ti si svoju ljubav poklonila drugom.